Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Bedlemma, srid akka ara d-nawi, xas akka s leɛḍil cwiya ass-agi-nni, 1 n 4 n ssaɛa, yeḍra-yaɣ-id un petit problème de son, comme toujours, matériel-nneɣ d aqdim cwiya, surtout, mais quand même, aql-aɣ daymen dagi-nni bac ad wen-id-nawi kra isallen i yeɛnan surtout tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, akked diɣenni tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, Tilɣuɣa, diɣenni nettawi-d d acu iḍerrun akkit di Tilɣuɣa, nettawi-d diɣenni ɣef tmurt-nneɣ dagi Tizi Wezzu, acu iḍerrun di Tizi Wezzu, d acu iḍerrun diɣenni i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi. Ass-agi ayen yessefraḥen, bien sûr, d tarbaɛt les U21, neɣ les espoirs de la JSK, i yekkalifyin ar les quarts de finale, mbeɛd imi ɛeddan zdat Lmuludya n Lezzayer, timlilit gar-asen akked Lmuludya n Lezzayer tfuk 2 yiswiyen ɣer 2, nutni ḥercen di les tirs au but, d nutni i d-yewwin 4 ɣer 3. Donc, ad sen-nini bravo i terbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, les espoirs, les U21, i irebḥen ass-agi-nni, donc tɛedda les quarts de finale. Fkan-d abrid, neɣ llin-d abrid i terbaɛt senior ara yuraren azekka contre l'USM Lɛerrac, ilmend, donc le tour, les 16e de finale, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu. D yiwet n temlilit i ṣeɛben, bien sûr, ṣeɛb, meɛna la JSK tesɛa quand même un atout, xas akkenni asleɣmay principal iruḥ, dayen iruḥ, Ben Chixa, llan wid, Lasset akked Zemmiti, nutni normalement ara iqablen taswiɛt, d acu kan, ayen i d-yerran lwelha, d akken ɛla ḥsab ussan-nni i d-iwwḍen, le public neɣ les fans n la JSK ad ruḥen s waṭas bac ad ḥeḍren timlilit-agi-nni gar la JSK akked l'USM Lḥerrac. L'USM Lḥerrac, akken teẓram, d yiwet n terbaɛt yellan meqqret zik, mais malheureusement teɣli ɣer la division 2 deg useggas n, acḥal aya tura, acḥal aya i truḥ. Donc, ad d-nawi kra awal fell-as, bien sûr. Ad d-nawi fell-as bac ad teẓrem d acu d terbaɛt-agi-nni, axaṭer la division 2, lǧiha tacerqit, ilaq ad teẓrem belli tella la division 2 est akked ouest. Donc, nettat di la division 2 n est, lǧiha tacerqit, attan teklasi akkagi tura deg umkan wis sin, s 35 tnuqiḍin. Turar deg mi tebda Tilɣuɣa 15 les journées, donc turar 15 les journées, 15 temliliyin, terbeḥ tmanya, texdem setta les matchs nuls, u texṣer yiwet kan, yernu melmi i tt-texṣer. Timliliyin tineggura i turar, turar ass wis 13 di Batna, dinna i d-texṣer timlilit-ines, armi d la 13e journée i texṣer timlilit deg mi tebda Tilɣuɣa, donc la division 2. Texṣer-d zdat MSP Batna, 2 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd, timlilit tis 14, terbeḥ Celɣum Lɛid 6 yiswiyen ɣer ulac. Très important ayen ara k-iniɣ. Umbeɛd, timlilit taneggarut, ass wis 15 Tilɣuɣa, la division 2, donc texdem match nul, nettat akked l'IRB Lexmis, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Donc, l'USM Lḥerrac attan teǧhed, teǧhed pour la division 2, ula d nutni des champions, il faut faire attention, hein. Division 2, division 1, c'est presque la même chose, men ɣir kra les grands clubs i yellan i la Ligue 1, wiyaḍ akk ttalin, ttṣubbun, ttruḥun, ttuɣalen. Donc, voilà. Timi tarbaɛt n l'USM Lḥerrac tennulfa-d deg useggas 1935, d stade-ines le 1er novembre, dinna i Lḥerrac, ula d dinna qqaren-as 1er novembre. Les couleurs-ines qqlent, bon, tɛedda aṭas les couleurs. Taneggarut d tin les jaunes et noirs, tura qqaren-asen les jaunes et noirs. Ismawen newwi-d di Wikipedia d acu akkit les informations akini. Donc, imyuraren isi mucaɛet, surtout tineggura-yakini, Brahim Boudina, Hakim Meddan, din mi yella, Hakim Meddan, c'est un enfant du club Lḥerrac, uqbel ad d-iruḥ ar JSK, hein. Khaled Lounisi, meɛruf diɣenni, d yiwen joueur exceptionnel. Abdelkader Meziani diɣenni, un très grand joueur. Mohamed Rahim diɣenni, bla ma nettu-t, d isem, u d amyurar lɛali. Bien sûr, wigi c'est du passé, tura d tarbaɛt nniḍen i yellan. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Timlilit ara d-yilin gar la JSK akked l'USM Lḥerrac ad tt-yesselḥu Ibrir, d netta i d amfarag. Donc l'arbitre c'est Ibrir, ad t-id-ɛiwnen Cellali akked Mennaṣer, les juges de touche. Wis rebɛa, Cihawi, netta c'est le quatrième officiel akken s-qqaren. Ulac la VAR, incroyable pour la coupe. Vraiment, ulac la VAR akk, wala akk les matchs ara d-yilin, ulac la VAR. Donc, ḥaca film i d-yiwen akka mebɛid, normalement ad d-tɛeddi i TV6, ara tili temlilit akini, ma tebɣam ad tt-twalim. Wid ur iruḥen, ur ttruḥun ara ar dihna, ɣer wennar n Ḥusin Ayt Ḥmed, anda, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ɛeddan 40,000 les supporters i iréservin déjà imekwan-nsen bac ad walin timlilit akini. Donc, le match, le stade ad yeččar akken ilaq. Azekka, bien sûr, timliliyin ara d-yilin, les 16e de finale, llant tirbuyaɛ la Ligue 1 ara yuraren azekka. Tella, bɛed kan tid la Ligue 1, wid war urarent, la JS Saoura ad turar contre Lqebba, Paradou ad turar contre JS Ḥay Ǧabal, Lmustaɛanam ad turar nettat contre la JSM Tiaret, l'USM Xuliɛa ad turar l'US Biskra, l'USMS Sṭif, l'USMS zzman meɛrufet, ad turar Lmuludya Wehran, l'US l'Entente Sṭif ad turar JS, nettat akked JS Ǧiǧel, la JSK ad turar nettat akked l'USM Lḥerrac. Tigi d timliliyin ara d-yilin azekka. Imi d-newwi awal ɣef les arbitres, ilaq ad teẓrem belli azekka Gamuḥ ad d-yuɣal ɣer inurar, ad d-yuɣal ar wennar, puisque d netta ara yarbitrin timlilit ara d-yilin gar l'USM Ɛennaba akked MOB Béjaïa. Donc, les 16e de finale, ad yarbitri Gamuḥ, yuf-it yekker lhedra ameqqran, i d-yewwin même iɣeblan i, amek i s-qqaren, i Ben Chixa, d le public n la JSK. Donc, netta ad yuɣal Gamuḥ, ad yarbitri i tikkelt nniḍen, donc les 16e de finale, ad imɛiwnen-ines d Bouima akked Bouxatem, le quatrième arbitre d Wafer, donc, wikini, ad d-tili temlilit, l'USM Ɛennaba, MOB Béjaïa. Voilà d acu i d-ḥawceɣ akkagi ɣef wayen yeɛnan la JSK, bien sûr, ulac, amek i s-qqaren, le principal entraîneur yettaxer, Ben Chixa dayen, tura l'histoire elle est ancienne. D acu, s-nini, quand même, Zemiti akked Mohamed Lasset ad qablen taswiɛt. Ncallah ad tkalifyi la JSK, parce que le public dakini, s waṭas ara iruḥ ar le stade. Donc, c'est l'occasion ad d-sseknen yimyuraren belli mazal-iten ǧehden. Ad d-nini kan, justement, zzheṛ, yeɛni, ɛla zzheṛ, imi il y a un règlement de la Coupe d'Algérie, anda ur yettili ara le huis clos, wama yella deg wayen yeɛnan la discipline, la JSK tettwaxeṭṭa, donc tettwaxeṭṭa par un match à huis clos, wa yerna txelleṣ lxeṭṭiyya n 200 000 idinaren, c'est-à-dire 20 melyun, mbeɛd timlilit-nni d-yellan contre Guelma, anda, ɛla ḥsab lexbarat i d-yeffɣen, d les supporters n la JSK i d-yeččan tiyita dinna. D acu kan, ur ilaq ara yiwen ad yenkeṛ. Ayakini, llan kra n les supporters n la JSK, ttawin les fumigènes, les fumigènes-nni, ils sont interdits, ticki ara kecmen surtout ɣer wennar, dinna ttawin dɣa aɣbel d ameqqran, anda le troisième avertissement ad d-yili à huis clos. D acu kan, les huis clos-agi d aɣbel daɣen, d aɣbel, imaginons tura une infrastructure akka am takini, le Ḥusin Ayt Ḥmed, le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, anda ad yeččar azekka dinna contre l'USM Lḥerrac, umbeɛd mi ara d-taweḍ temlilit contre Paradou, ad yili le huis clos. Lexsara tameqqrant, lexsara tameqqrant. C'est vrai, la ligue de football nettat ad terbeḥ idrimen. Nwala kan les matchs akini, les 32e de finale, ad tessekcem mazal n 83 melyun. Awen-d-iniɣ kan acḥal les clubs sanctionnés ɣef les fumigènes. Les fumigènes kan, les clubs sanctionnés, les 32e de finale, 20 trebbuyaɛ i sanctionnés. Bon, les clubs-nni imecṭaḥ, xeṭṭan-ten s umelyun, amelyun, 30 imelyan, la, mais wiyiḍ, comme la JSK, tella la JSK, anda nniḍen, la JSK akked Cclef, 20 melyun. Xedmeɣ leḥsab ad akkit acḥal yettwaxeṭṭan, donc ma tebɣam zemreɣ même awen-d-fkeɣ ismawen n trebbuyaɛ yettwaxeṭṭan. Muludya n Lezzayer tettwaxeṭṭa s 30 imelyan. La JS Saoura s 6 imelyan, récidive. La prochaine fois, 20 melyun ay yerna s-rnun un huis clos. L'USM Belɛebbas, amelyun. CAP Batna, amelyun. L'USM B, l'USM B akini, ma d Blida neɣ anta, 30 imelyan. L'IRBS, 1 million. Guelma, 30 imelyan. JSK, 20 melyun. Le WAB Tisemsilt, 1 melyun. Cclef, 20 melyun. L'USM Annaba, 1 melyun. Le MOB Béjaïa, 1 melyun. La SK, la SK, 1 melyun. MCEE, 30 imelyan. L'Entente Sṭif, 10 imelyan. L'ICST, 30 imelyan. Muludya n Wehran, 30 imelyan. L'USM Lḥerrac, 1 melyun, 10 000 dinars. L'US Chaouia, 10 000 dinars. MBB, 1 melyun. Voilà, donc, xedmeɣ leḥsab ad akkit, ad d-ffɣen waḥed n 83 melyun ad d-kecmen i la ligue d idrimen pour son fonctionnement, bien sûr, mais le problème, yiwen wennar, akka am unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ad s-txedmeḍ un huis clos, normalement, les autorités, ama le vrai, les autorités, même les clubs, ilaq ad ḥerken. Tura, as-nini, nutni xedmen la discipline, fkan kan la discipline. Mais sur le plan économique, même wid yettjiren les stades akini, ilaq ad ḥerken, xaṭer lexsara, sur le plan économique, lexsara. Le huis clos, c'est lexsara tameqqrant. Ayernu les supporters ad ttkemmilen, ad ttawin les fumigènes, ad ten-ttḍeggiren, et cetera, et cetera. Donc, ilaq ad d-afen kan ḥaǧa nniḍen, ad d-afen lxeṭṭiyya nniḍen, amek ara ḥebsen les fumigènes akini, ur ten-ttḍeggiren ara ar unat. Xas ad s-nini bɣan akka ad ficṭin s les fumigènes, teẓram tura c'est à la mode akked leḥwayeǧ-agi. Donc ad d-tafem kac ḥaǧa nniḍen, ma ulac lexsara. Imaginons tura azekka ad yeččar le stade, aya ma yenfel d les supporters, ad d-yaweḍ match contre Paradou, ur keččmen ara ula d les journalistes, waqila taswiɛin ur ten-ttaǧǧan ad kecmen. C'est un peu bizarre, c'est pas normal. Ddewla tebna une infrastructure annect-ila-tt akken qqaren, annect-ila-tt, wannect-ila-tt, umbeɛd ad ak-inin, parce que nxeṭṭa la JSK ad neɣleq le stade, parce que nxeṭṭa Lmuludiya ad neɣleq le stade, si Rebbi ad neɣleq le stade, huis clos, huis clos, huis clos. Ah, mačči ccɣel wagini. Normalement, ilaq tirebbuyaɛ akked tirebbuyaɛ, la ligue de football, les gestionnaires des stades akini, ilaq ad ḥerken, ad d-inin awal ɣef wayakini. Ilaq, parce que mačči d lexsara, iwacu-t, c'est vrai, llant les sociétés i yettfinansin les clubs akini. Mais diɣen d lexsara, il faut rentabiliser les infrastructures. Puis, nniɣ-as, ilaq ad d-awiɣ awal ɣef wayakini, kan akka, xas ulamma, bla ma ninsisti akkit, ad nerr kan, ad nejbed tameẓẓuɣt i kra les responsables, anda ad ḥerken la ligue de football, ad as-inin, akked la FAF, ad as-inin, les questions n huis clos-yakini, c'est pas normal, c'est pas normal, et encore pour des fumigènes, tura même yeɣli-d ar le terrain, neɣ mačči ar le terrain généralement i d-ɣellin, ɣellin-d ar leryaf, le terrain, c'est pas, ad ḥadren, ad ḥadren, ad d-afen une autre solution i leḥwayeǧ-agi. Wagi bɣiɣ ad as-id-iniɣ, donc, nettraǧu, bien sûr, i lweqt tura la JSK ara d-tawi asleɣmay ajdid, yeqwa lehdur ɣef kra n yismawen, d ismawen d iberraniyen, kter-nsen d iberraniyen. C'est vrai, akken t-id-nniɣ iḍelli, wid n yesɛa dakini, les nationaux, c'est le même niveau, awi-t-id, d'ailleurs ad ittixer da, ad iruḥ ar terbaɛt nniḍen, wayeḍ ad iruḥ i terbaɛt nniḍen ar dakini, iruḥ tin am cclaɣem Bexxerlu, kan akken gar-asen kan ttbeddalen dakini, ur yeṣliḥ ara. Mais mi ara d-awin des étrangers, balak les gens, ma tefkiḍ-as imɛawen n dakini, zemren ad tɛellmen ɣur-sen, ad sseddun, c'est une clause, ilaq yiwen ad yettɛawan, akka xedmen i l'équipe nationale, c'est une bonne chose. Wwin-d asleɣmay l'équipe nationale actuellement, sbedden-as rrif-s imɛawnen ara iwalin amek ixeddem, ad tɛellmen, ad sɛun, ad tili lfayda ar zdat. Donc, c'est très important lḥaǧa-agi. Ad fakkeɣ balak tamsalt n les entraîneurs. Yella yiwen yisem, quand même, cfiɣ-as iseggasen-agi iɛeddan, d yiwen, donc, usleɣmay yesɛan azal, iḥemmel mliḥ la JSK, d mmi-s n tmurt, anda kini, n At Wasif, tfehmem-t-id, wagi d Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek. Atan tura deg mi i tekker lgirra dihin di Sudan, donc, icba-d Rebbi tura yettɛic di l'Allemagne, ama d lebɣi, ad tkontakti tarbaɛt n la JSK, ad s-tefk une occasion, balak yezmer ad yexdem quelque chose i la JSK, ad t-walin, ad s-fken une chance bac ad yexdem i terbaɛt n la JSK. Iḥemmel la JSK, iḥemmel-itt mliḥ, et en même temps, yebɣa ad yexdem i la JSK. Acḥal d abrid i d-interveni akka yid-neɣ deg winnat, di le direct akini. Donc, d lɛali, amar ad s-fken l'occasion, Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, ur ttsellimeɣ, aseggas ameggaz, aseggas 2025, akked win n yennayer 2975, d lɛali, amar ad s-fken l'occasion, ad iruḥ ad yexdem di la JSK, yexdem dans de grands clubs, des sélections nationales, i wi yexdem di tmurt n Tefriqt. Donc, ilaq, ttmenniɣ, ayen akini le fait i t-id-bedreɣ akkagi, ur ssineɣ ara personnellement, yeɛni bac kan ur s-teqqarem ara imi sɛiɣ un intérêt neɣ kac ḥaǧa particulier, menɣir penser akkagi, nniɣ-as imi d bnadem ara iṣelḥen i la JSK. Et il est compétent normalement, puisque yella directeur technique di Sudan, uqbel ad tekker lgirra-yakini i yellan gar watmaten dihina di Sudan. Donc, netta yettɛic di l'Allemagne, donc yezmer l'occasion, mi ara s-fken l'occasion, ad iruḥ ar la JSK, imahat ad yili d netta, d netta i tettraǧu la JSK acḥal ayagi. On ne sait jamais. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef la JSK akked wayen nniḍen. Ad d-uɣaleɣ balak awal ɣef Yennayer, Yennayer dagini di Tizi Uzzu, aṭas n leqdicat i d-yettilin. Fkeɣ kan tlata imekwan les plus importants i d-yellan dagini, ttilin leqdicat, c'est des expositions, c'est des activités, de place, donc, Mbarek Ayt Mengellat, win as-semman ass-a d amarci n Yennayer. Voilà. La place, amek i s-qqaren, ttuɣ isem-is, l'ancienne mairie n la JSK, Laɛmari Meẓyan waqila, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ, akk diɣen axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, anda d-ttilin leqdicat d imeqqranen. Diɣenni, les maisons du jeune, di les structures de jeunes et culturelles n la région, aṭas n leqdicat i tɣiwanin, vraiment une célébration n Yennayer aseggas-agi s leqdicat d imeqqranen. Deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tettili-d yiwet n temzizzelt deg wurar n lxalat, tulawin, urar tulawin. Donc, voilà, tzemrem ad terzum, ad d-twalim akkit ayakini. Ayen nniḍen, balak, bɣiɣ ad d-awiɣ snat, deux petites informations, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-sent s ttfaṣil. D tamezwarut dagini di temdint n Tizi Uzzu, amarci couvert, imi qqaren amarci couvert, yeznuzun lxeḍra d unat, lxeḍra d lfakya, akked di leryaf i surtout yeznuzun, deg ubrid i znuzuyen. Marché, am akken ǧǧan cwiya les commerçants. Qqimen kra n les box kan i yettaktivin daxel. Donc, yettwaɣlaq ay xaṭer cbiṭ Rebbi txeddem une rénovation tɣiwant n Tizi Uzzu n umkan bac ad yuɣal c'est un vrai marché avec des règles, avec, donc, ttheggin kac ḥaǧa daxel. Bon, ur ssawḍeɣ ara ad kecmeɣ ar daxel ad waliɣ. Walaɣ kan akka mebɛid, walaɣ les box-nni ixeddmen daxel, ssufɣen akk lqecc-nsen. Donc, walaɣ ttɛawaden, selleɣ akka mi ara d-ɛeddiɣ, walaɣ yella leqdic daxel, ça veut dire ttɛawaden i lmarci couvert, lmarci couvert. Ma zdat umarci deg iberdan, c'est terminé, memnuɛ, akken qqaren, aznuzu n sselɛa dinna, ḥaca ma d tameddit akk-ya, ma yella, axaṭer, donc, amkan ulac amarci, menɣir llan sin neɣ tlata les commerçants i yesɛan les locaux-nsen, kran, donc des locaux, znuzun lxeḍra, yella kullec, ɛla kulli ḥal, ttawin-d widak-nni ad ten-xeddmen. Donc, tagi d tamezwarut i bɣiɣ ad d-awiɣ. Bɣiɣ, yeɛni, Ad d-awiɣ awal, mi ttqellibeɣ ad d-afeɣ yiwet la photo, yiwet la photo, bac ad tt-id-twalim diɣenni, parce que il suffit pas ad d-nawi kan akka, ilaq ad d-nawi la photo, d amek i s-qqaren, d, surfet-iyi, surfet-iyi, voilà, voilà, ufiɣ-tt-id, ufiɣ-tt-id, ufiɣ-tt-id. La photo, le carrelage, le fameux carrelage n temdint n Tizi Uzzu, akken teẓram, wwiɣ-awen-d une vidéo, ɛawden-as, umbeɛd taggara hudden-t akk kullec d ajdid, atan ttɛawaden-as tura, yebda yettbin-d akka à peu près, atan wwiɣ-awen-id tteswira-yakini, le carrelage ajdid n temdint n Tizi Uzzu. Ass-akini, amkan-akini, ḍeggren-as tafza, tafza, neɣ du sable fin, dɣa ma iṣeḥḥa i t-id-wwin, neɣ i leɛmer i t-waliɣ le sable akka minna, wwin-t-id, donc voilà, wwin-t-id, akken ay uɣalen iberdan, yecbeḥ ɛla kulli ḥal, yecbeḥ wakini, mais ayen i yi-d-ɛejbeɣ nekkini, quand même, le carrelage iqelɛen amezwar, iqelɛen akk-ya, nekkini ur s-id-ufiɣ ara lɛib, yeɛni, ufiɣ-t-id xedmen-t les Chinois acḥal n lesnin ayakini, menɣir llan imekwan akkagi anda yexṣer, amer lebɣi ad s-ɛiwden kan s-uxmen. Taggara, taɣiwant, apparemment, tdisidi ad tbeddel kullec, donc thudd-d kullec, ad tettɛawad, yecbeḥ akkagi la manière akka i t-xedmen, ɛla kulli ḥal, mais tteklifa-ines, bla ccek ad tali. Mais vu que mačči d nekk ara ixellṣen, wac daxel-nni. Nekkni nenna-t-id kan. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, donc, ɣef tɣiwant. Mazal-aɣ-id Yumayen, ad d-tili yiwet n tmeɣra d tameqqrant di le Zénith de Paris, akka i s-qqaren, le Zénith, Zénith de Paris, la Villette. D tulawin, d tinaẓurin, tulawin, i tikkelt tamezwarut ara d-tili tmeɣra-yakini, ass n lḥedd, 12 janvier 2025 à 16 heures. Ma tebɣam ad twalim tameɣra-yakini, ad terzum, donc ma tréservim diɣen, xaṭer yecba-d Rebbi, ad yeṣɛeb lḥala bac ad d-tafem amkan. Donc, la femme kabyle célèbre Yennayer de 1975. Anta ara d-yekkin akkit? Malika Dumran, ur nessin Malika Dumran, Nuria diɣenni, d itri yettalin de plus en plus, Lysiane Abed diɣenni, ccna lɛali, ccna, ttɣennint akk ccna lɛali, akken ma llant. Silya Uld Muḥend, Mila, Silya Babu diɣenni. Donc, d tikini ara yecnun di le Zénith, akka i d-yedda dakini. Donc, tzemrem, atan yedda-d numru dihina, tzemrem balak ad tessiwlem ma mazal amkan neɣ ad truḥem ad d-twalim tameɣra-yakini. Tameɣra yufi-d yeḥḍer ula d Lounis Ayt Mengellat. Hada Lounis Ayt Mengellat, kkseɣ-d une capture d'écran kan Lounis Ayt Mengellat. Alors ma yehder-d Lounis Ayt Mengellat fell-as, sik tesɛa azal tmeɣra-yakini. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, grosso modo, d aya i d-ḥawceɣ. Balak ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer imi yewwet wedfel ussan iɛeddan deg uṭur n ṭhur. Tella yiwet la page qqaren-as Fatiḥ Ṭabiɛa Istikcaf, yefka-d ttṣawrat-ini n uẓru n ṭhur, yewwet wedfel dinna. Nniɣ-as, anef-ak yis-sent, ha-t-a, donc, les photos-yakini icebḥen s waṭas. Nniɣ-as, anef-ak yis-sent, xaṭer nekkni ncedha adfel, mi anda akka yedfel ass-akini d iṭij dakini di temdint n Tizi Uzzu. Wellah lɛaḍim, ar d iṭij. D iṭij mačči d kra. Voilà. D iṭij yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, ha-t-a. Aẓru n ṭhur akk i ttṣawrat-ini. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Hata, la page-agi qqaren-as Fatah Ṭabiɛa Istikcaf. Voilà, tanemmirt-ik, s yiwet ad tabonnim ɣur-s, ad tɛiwnem, bien sûr, netta partager les photos, nekkni nxeddem cwiya la publicité, c'est ça le plus important. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Pratiquement, d aya kan i zemreɣ ad awen-id-iniɣ. Akka kra, ad awen-id-fkeɣ wid izedɣen di temdint n Tizi Uzzu, ad d-fkeɣ isxanen, les pharmacies de garde ara yilin azekka, akked iḍelli, ass amenzu n yennayer, ad wen-tt-id-nefk, teẓram Kabylie News Télévision, c'est une chaîne d'utilité publique, tettawi-d isallen sya u sya. Ayen tufa di ṣṣaleḥ lɛam, ad t-id-nawi. Tzemrem ad ɣ-id-tceyyɛem kunwi les annonces-nwen, même les petites annonces, ad tent-id-nesɛeddi, il n'y a aucun problème, aql-aɣ dakini i wayakini. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Surfet-iyi ad waliɣ une dernière fois le Top Chat ar wanda yewweḍ. Majid Ahmed Ouamar yenna-d, parler un peu de Béjaïa, Boumerdès, Bouira. Uqbel ayla yenna-d prends du miel. Ceyyeɛ-iyi-d kan tqerɛunt akka i lbaraka. Ah, tanemmirt-ik. Tudert, JSK, terbeḥ neɣ texṣer. JSK tesɛa arraw-is ara tt-irefden, ur neḥwaǧ ara wid ur s-nefki leqder. Tanemmirt-nwen, voilà, le Top Chat wina i d-yeffeɣ, wini, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ken-ǧǧiɣ s tteswira-yakini n ilemẓiyen n la JSK, les U21, i kkalifyin ass-akini zdat n Lmuludya n Lezzayer. Wini ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.